buldunuz ha soysuzlar? Gelin bakalım. Saldırın! Artuk Bey, Törece Bey'imiz seçilmiştir. Tekrar beylik toyu istemek de ne demek oluyor? Adaletsizlik kapıdan gelince töre bacadan çıkar Ay Matun. Dündar Bey gücüne sığınıp bir karar almıştır. Lakin davanın aksine alınan kararlar törece meşru sayılmaz. Vaziyet böyleyken de beylik toyu istemek en doğal hakkımdır. Artuk Bey atladı. Ertuğrul Bey'in yolundan dönülmez. Ne toyu? Ertuğrul Bey'imiz şehit oldu. Ramazan evlatlarımızdan istikbale düşürmek zorundayız. Şayet beylik toyu yapılmazsa töre bozuldu sayarım. Benimle olan beyleri de alpleri de yanıma alır. Dündar Bey'in kararına uymam. Mesele de babada arıza çıkarır. Bir orta yol bulunmalıdır. Belli ki sen babanın huzurunu düşünmezsin Artuk Bey. Lakin ben düşünürüm. Atam Oğuz Han'dan ağabeyim Ertuğrul Bey'e kadar en müşkül günlerde bile hakkıyla nasıl beylik toyu kurulduysa münasip bir vakitte yeniden kurulacaktır. Hazırlıklar başlasın. Niyet hayır, akıbet hayır olsun. Allah birliğimizi bozmasın inşallah. Sana da, babamıza da hayır ve uğur getirsin Artuk Bey. Pazarda kaç tüccar barınır? Sayısı kesin değildir Emir Hazretleri, lakin hem Ertuğrul Bey'in kanunları hem de pazarın uç yerinde olması müşterileri de tüccarları da fazlasıyla cezbetmektedir, lakin... Peki hanın gelirleri iyi midir? İyidir Emir Hazretleri. İşletmeyi bilen için burası bulunmaz bir nimettir. Âlâ. O halde bize de pazarı büyütmek için elimizden geleni yapmak düşer. Sen benim pazardaki gözüm kulağım olacaksın Aliko. Senden devamlı malumat beklerim. Anladın değil mi? Emredersiniz Emir Hazretleri. Müsaadenizle.
neden verdim Arya? Hı? Konuş. Konuş yoksa seni burada gebertip sulardan aşağı atarım. Dediğinizi anlamıyorum. Öylesiydim. Siz beni bundan alıp bana yeni bir hayat verdiniz. Ben zavallı bir kız. Sus. Ertuğrul hakkında ne biliyorsun? Konuş. Anlat bana. Ertuğrul diye birini tanımıyorum. Simko seni neden bana verdi? Seni neden bu kaleye soktu? Ertuğrul hakkında ne biliyorsun Maria? Simko nerede? Yemin ederim öyle bir şey tanımıyorum. Simko'nun bir adamı var. Adı Antius. Yolda ölmek üzere olan bir Türk olduklarını Simko'ya söylerken işittim. Çok para kazanacaklarını. Yalnızca başka hiçbir şey bilmiyorum. Söylediğim bir kelimeye bile inanmıyorum Maria. Hiçbirine inanmıyorum. Simko nerede? Yemin ederim bilmiyorum. Asker! Hemen doktor çağır. Hemen! Emredersin efendim. Sen bizim başımızın tacısın. Senin sözün her şeyden mühimdir. Göç meselesiyle ilgili ne düşündüğünü bilmek isterim. Gel otur yanıma. Toydaki münakaşalar beni çok tedirgin etmiştir oğul. Gidişat hiç hayra alamet değildir. Obamıza ihtilaf ateşi düşerse darmadağın oluruz maazallah. Ben de bu yüzden pazarın satılmasını ve göç edilmesini isterim ana. Abilerimle bir olalım isterim. Yoksa bu çevrede halim bir zaman olacak. Doğru dersin oğul. Kuvvet birlikten doğar. Kayıların bir olması da bence münasiptir. Bu vakit neden düşüncelisin böyle ana? İçine sinmeyen bir şey mi var? Bak oğul. Biz buraya zalıma korku, mazluma umut olmak için geldik. Ertuğrul'un da bizim de emeğimiz çoktur. Ben derim ki abilerine bir ulak göndersek, onları buraya çağırsak, onlar gelmezse o vakit biz onların yanına gitsek nasıl olur diye düşünürüm. Ne dersin? Benim göç meselesindeki muradım obalarımızı bir etmektir ana. Abilerimin buraya geleceklerini sanmam. Zira onlar oraya kök salmışlardır ana. Peki ama ben Ertuğrul'un mezarını burada bırakıp nasıl giderim? Tasa etmesin ana. Ulak göndereceğim. Dediğini yapacağım.
geçiriyor efendim. Durumu hiç iyi değil. Ne oldu umurumda bile değil. Onu konuşacak kadar yaşatacaksın ya da seni surlardan aşağı attıracağım, anladın mı? Kendine getireceğim onu efendim. Yardım et. Yatağa getirin. Dikkat et. Sarsma. Efendim, söyle. Mialis'e yardım için en iyi savaşçılarımızı gönderdim. Mialis saldırdığında Ertuğrul peşine düşürdüğünü anlayacaktır. Ertuğrul henüz ona tuzak kuranın ben olduğumu bilmiyor. Ya öğrenirse? Ertuğrul obasına varmadan ölecek Lucas. Ya da obasıyla birlikte geberecek. Savaş durumuna geçiyoruz. Bu 200'lü barış anlaşmasından da bıktım. Oğlu gibi kan artmadan Türkleri bu topraklardan atamayız. Komutanları topla. Emredersiniz efendim. Komutanlar doktoruz. Sizi bekliyorlar. Kapı! Eyvallah. Gayrı ayrılma vaktimiz gelmiştir. Hepiniz ailelerinize, sevdiklerinize varın. Hayır. Bizim için yaptıklarından sonra seni tek başına bırakamayız Ertuğrul Bey. Pito haklı. Seni tek başına bırakmayız Ertuğrul Bey. İyi adamlarsınız. Lakin onların derdi benimledir. Benim yolum çetindir. Takat getiremezsiniz. Sevdiklerinize varın. Bu benim savaşım. Bize de savaşmayı öğret Ertuğrul Bey. Öğrenelim ki sevdiklerimize, ailelerimize kavuştuğumuzda kendimizi de onları da koruyabilelim. Bu artık bizim de savaşımız Ertuğrul Bey. Sen olmasan ömrümüz gemilerde kürek çekerek geçecekti. Bizim hayatımızı kurtar. Seni yalnız bırakmayız. Evet. Atları var. Bizi bulmaları an meselesi. Ellerinden kaçamayız. Madem benimle kalmak istersiniz, o vakit onlara tuzak kuracağız. Tuzak mı? Tuzak mı? Nasıl yani? Nasıl olacak bu iş? Onları istediğimiz yere çekeceğiz. Hiçbirimizde bir kılıç bile yok. Bazen bir taş bile bir pusattan üstün gelebilir. Bilesiniz ki attığımız her taş esaret zincirinden bir halka daha koparacak. Bizi hürriyete bir adım daha yaklaştıracaktır. Esir olmayacağız. Zelil olmayacağız. Teslim olmayacağız. Tek sözümüz vardı. Zalime karşı cesaret, esarete karşı hürriyet. Sultanın tacının varlığı vezirlik devletine bağlıdır. Devletin kapağını kapatırsan onun hükümdarlığı da yok. Ne güzel demiş Selçuklu'nun büyük emiri Nizami Mülk. Heyhat. Sonu hazine oldu. Söyle Göktuğ. Dündar Bey yolda Hemşemir Hazretleri huzurunuza gelmekteymiş. Bu kadar çabuk geldiğine göre obasını ikna etmiş olmalı. Hala. Sen derhal Bahadır Bey'e haber gönder. O da gelsin. Hem Dündar'la tanışsın hem de anlaşmayı konuşsunlar. Bu kadar çabuk mu Emir Hazretleri? Kaybedecek vaktimiz yok Göktuğ. Konya'dan, Kayseri'den gelen kervanlar yola çıktılar bile. Pazar
Essad'ın murad ettiğim düzen kurulmalı. Kurulmalı ki pazar büyüsün. Emredersiniz Emir Hazretleri. Fazla uzağa gitmiş olamazlar. İzler bu tarafa doğru gidiyor. Ertuğrul yalnız değil. Yanında biri daha var. Kaçan kölelerin yanına gitmiş olmalılar. Uyanık olun. Türklerin en büyük savaşçılarından birinin peşinde olduğumuzu unutmayın. Gidiyoruz. Aslan obasına gitmek için atlar hazır mı Halime? Hazır olduğu vakit haber edilir. Neslihan. Dök bakalım kızım içine. Sen ki Süleyman Şah'ın hatunu, Kayı obasının direğisin ana. Nice fırtınalar seni dağıtamamış, nice boranlar seni yıkamamışken, obamızı, otağımızı bir tutmuşken, nasıl olur da Dündar Bey'in kararına karşı durmazsın? Bak kızım. Dündar Bey, otağımızın direği, obamızın beyidir. Dağılıp gitmemize mani olmak için bir karar almış. Ana, biz bu topraklara yurt edinmek için geldik. Terk edip gitmek için değil. Bizim bu topraklarda canımız, kanımız, alın terimiz var. Emeklerimiz var. Umudumuz var. Bu obanın mezarında Ertuğrul var ana. Onları bırakıp da bir yere gidemeyiz. Benim sizi düşünmekten başka neyin davasını güttüğümü sanırsın. Kızım görmez misin ahvalimiz kötüye gitmekte. Hem Dündar Süleyman Şah'ım gibi Ertuğrul gibi değildir. Onlar gün görmüşler. Nice badireler atlatmışlardır. Dündar toydur. O böyle bir ahvali kaldıracak kifayette değildir. Görmez misin? Sen varsın ya ana. Biz varız. Gayrı cihan yükü sırtımıza binse taşırız evelallah. Ah kızım. Ah. Anlamıyorsun değil mi? Ertuğrul'undan sonra buraları bize yurt değil, gurbet olmuştur. Hem acele etmeyesin. Ben Dündar'la konuştum. Ağabeylerini ulak gönderecek. Onları bir arada olmamız için buraya davet edecek. Sen buna nasıl inanırsın ana? Sungur Tekin Bey de, Gündoğdu Bey de senelerce didinip yurt tuttukları yeri bırakıp nasıl buraya göç ederler? Bir an önce Aslan'ın yanına gitmemiz lazım. Bize ihtiyacı vardır.
ucunu iyice sivriltin. Kargılar düşmanın böğrünü delmeli. Sen neden ağlarsın? Singo'nun eline düştüğümde pes etmiştim. Köleliğe teslim olmuştum. Sayende çocuklarıma dönecek cesaretim oldu. Ertuğrul Bey, Tanrı seni korusun. Seni sevdiklerine kavuştursun. Allah'tan umudumuzu kesmeden cenk edeceğiz. Bilesiniz ki Allah bizim yanımızda. Tanrı seni korusun. Tanrı seni korusun Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey. Destur var mıdır beyim? Gel. Bu sandık nedir beyim? Cenk'te gösterdiğimiz yiğitliğin esas ganimetidir hatun. Bunlar bize istikbal kapılarını açacak. Destur var mıdır beyim? Vardır, gel. Emir Saadettin haber göndermiş beyim. Sizi huzuruna beklermiş. Hayrolsun inşallah. Tamam. Hazırlanın o vakit. Baş üstüne beyim. Emir Saadettin için sandık yapmada maharetlidir derlerdi. Elhak öyleymiş beyim. Belli ki sana da uç beyliğinin kapılarını açacak bu sandığı bahşetmiş. Emir Saadettin güvencemizdir Karaca. Sırtımız Aslıhan'dan da, kayılardan da kuvvetli.
Çünkü Simko asla vazgeçmez. Asla pes etmez. Ve asla kaybetmez. Ömrümüzde göremeyeceğimiz kadar çok altınla zengin olacağız. Dünyanın en güzel yemekleri, en güzel şarapları ve en güzel kadınları bizim olacak. Anladınız mı? Anladınız mı? Anladınız mı? Buraya gel. Ulan göz ediyorsun. Elinde ne kadar adam varsa toplayıp buraya göndersin. Yürü. Seni bulacağım Ertuğrul. Yemin ederim seni bulacağım. Ha! Bu tarafa gitmişler. Gidiyoruz. Dediğin gibi her yere iz bıraktım Ertuğrul Bey. Her yere geç kucağımıza düşecekler. Eyvallah. Vakit geldi. Gözünüzü düşmanınızdan ayırmayasınız. Ölümü değil, hayatı. Korkuyu değil, sevdiklerinize kavuşmayı hayal edesiniz. Şimdi herkes dediğim yerlere saklansın. Öyle bir gizleyin ki kendinizi, geldiklerinde hiç beklemedikleri bir anda tepelerine yıldırım gibi çökerim. Haydi. Çabuk olun hadi. Tanrı hepimizi korusun. Eyvallah. Gelin bakalım soysuzlar. Göreceğiniz sonuç bu satımın şavı olacaktır. Obanı ikna ettin mi Dündar? Artuk Bey, pazar ve göç meselesine asi durur. Beni abimin davasından dövmekle itham eder. Hiç yürek. Derdi neymiş? Yeniden beylik toyu isteyip kendisi de beyliğe talip olmuştur. Vay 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 vay. Bak şu Artuk'un yediği herzeğe. Ertuğrul Bey'in ölümünden sonra meydanın boşluğu. Beylik itirazı kabardı demek. Koskoca Süleyman Şah'ın oğlu dururken tasalanmayasın. Ben senin arkandayım. Eyvallah Emir Hazretleri. Ondan yana şüphem yoktur. Bu tereddüdün niye? Anamın buralardan gitmeye gönlü az gelmez. Abilerim buraya gelsin ister. Dündar, ağabeylerim yiğitlikleriyle, sultana olan sadakatleriyle hak edip yurt tuttukları o topraklardan dönerim zannedersin. Merak etmeyesin. Oğullarına kavuşunca Hayme Hatun'un bütün sorunları biter.
Candar Bey'in kardeşi Bahadır Bey. Rahmetli Süleyman Şah'ın oğlu Dündar Bey. Babanı tanıma şerefine erişmiştim. Şimdi Yiğit oğluyla tanış olmaktan şeref duydum. Eyvallah Bahadır Bey. Sultanımızla beraber girdiğiniz çekte yiğitliğinizi duymaya kalmamıştır. Otur hele otur. İşler taze. Bu yolda yürüyorlar. Hemen önümüzde olmalılar. Bakalım dedikleri kadar var mısın Ertuğrul? Ya! Geliyorlar Ertuğrul Bey. Gelsinler bir tur. Öldürdükleri mazlumların kanını yerde koymayacağız. Onlara kan kusturacağız. Git hadi. Kayılar Namlı Pazarı hakkıyla işlettiler. Dündar Bey de elinden geldiğince çekip çevirdi. Lakin ticaret bu. İşler aksi gidince de irade gösterdi, satmaya karar verdi. Kıyıların dürüstlüğünü biliriz. Dündar Bey'in vermiş olduğu bu kararda muhakkak bir hayır vardır. Eyvallah Bahadır Bey. Obamız için en hayırlısının bu olduğunu düşündük. İkinize de gözüm kapalı kefilim. Biriniz burada yurt tutmaya, diğeriniz pazarı satıp buradan göç etmeye kararlı. Size düşen anlaşıp birbirinize yardımcı olmaktır. Eli yabanı bu işe karıştırmanın lüzumu yoktur Dündar Bey. Aramızda anlaşmak en münasebıdır. Hem bu anlaşmayla kayılarla çavdarların dostluğunu da pekiştirmiş oluruz. Evvela beylik duygunuz. Bey seçeneğin hayırlısıysa o gün Bahadır Bey. Yine de sen imdiden el sıkıştı. Beylik liyakatini görelim. Allah'ın izniyle sen bey olduktan sonra Hanlı Pazarı almaya talibim Dündar Bey. Bedeli neyse vereceğini bilesin. Allah'ın izniyle bey olur olmaz pazar senindir. Hayırlı olsun beylerim. Allah ak yüzünüzü kara eylemesin. Ben müsaadenizi isterim Emir Hazretleri. Müsaade senin Dündar Bey. Buyur kazan çoktur. Babanın başında olmasın. Yarın seni ziyarete geleceğim. Pazarlık yapasın. Sizi çadırımda ağırlamaktan şeref duyarım Emir Hazretleri. Çadır mı? O tane güne dur. Aslan Hatun bizi obasında istemez Emir Hazretleri. O yüzden hala çadırda ağırlar bizi. Senin burada yurtlamanı ben emrettim. Bu aslan kendini ne zanneder? Yarın otağda ikimiz için mükellef bir ziyafet kuracaksın. Ben de geleceğim. Bu aslan görsün bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? O vakit müsaadenizi isterim Emir Hazretleri. Müsaade senin. Ares'e söyle. Bahadır'la Dündar'ın anlaştığını öğrensin. Emredersiniz Emir Hazretleri.
yaptıklarını bilmiyoruz. Ayrıca daha fazla dikkat çekip başımızı belaya sokamayız. Ertuğrul'un yarısı ağır. Hem Mihalis'in adamlarıyla hem takviye için peşinden gönderdiğim adamlarla baş edemez. Daha da önemlisi Simkon'un Ertuğrul'u nereye gönderdiğini Maria bana söyleyecek. Mihalis ve adamları çok iyi savaşçıdırlar. Bugüne kadar hiç kayıp vermeden çok adam öldürüp çok kervan basmışlardır. Mihalis bana Ertuğrul'un kellesini getirecektir. Ya Ertuğrul kurtulmayı başarırsa yayından fırlamış bir ok gibi üzerimize gelecektir. Sizi bunun için buraya topladım. Eğer Ertuğrul kendisine tuzak kuranın ben olduğunu öğrenip de obasına dönerse o zaman savaş kaçınılmaz olur. İşi şansa bırakamayız. Hazırlıklar başlasın. Şu andan itibaren savaş halindeyiz. Kale surlarının güçlendirilmesi işini hızlandırın. Gerekirse köylerden zorla adam toplayın. 3 gün içerisinde bütün bu hazırlıklar bitecek. Kaledeki her asker savaşa hazır olacak. Unutmayın, ilk hedefimiz Ertuğrul'u obasına varmadan öldürmek. Eğer bunu başaramazsak Türklerle kanlı bir savaş bizi bekliyor. Ertuğrul Bey, bu adamın sana birisi lazım. Cehennemde ya! Kimseyi öğrenemeden geberecek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Halime. Ahvalini öğrendik, hemen geldik kızım. Allah sizden razı olsun. Beni yalnız kovmayacağınızı bilirim. Buyurun. Gelenler Ertuğrul Bey'in hatunuyla anasıymış. Hallerinden bellidir. Aslıhan Hatun, Bahadır Bey'imize karşı cengi başlatmış bile. Bu cenk daha çok canlar yakacak Karaca Hatun. Allah bizi gözü dönmüş kadınların şerrinden korusun. Sağ ol kızım. Sağ olasın. Geldiğinden beri niyetini açıkça belli etti. Hiç utanmadan otağında beni tehdit etti. Ne ister bu adam senden kızım? Tez vakitte to ister haymana. İster ki beyliği kurulsun. Sen ne edeceksin Aslan Hatun? Ben davamdan vazgeçmem. Abimin emanetine sahip çıkacağım. Biz de Ertuğrul Bey'in davasına sahip çıkmak isteriz. Lakin Dündar Bey başka düşünür. Hayrolsun. Dündar Bey Hanlı Pazarı satıp Gündoğdu ve Sungurtekin abilerinin yanına göçmek ister. Sen ne dersin Halime Hatun? Ana, başım dara düşse, bela nereden gelirse gelsin, arkamda kayılar olacak derdim.
pekmezler kaynatıldı. Hatunlar ilk olarak sizlerin tatmanızı isterler. Hayırlısı neyse o olsun. İndi kalkıp hatunların yanına varalım. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Ben Nihal'i sezmeledim. Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Nihalis'in kime köpeklik ettiğini söylemeden seni yaşatmam. De hele kim o? Dur. Yeter yapma. Vurma. Söyleyeceğim. Şifa olsun hayvanatım. Elinize sağlık, şifa olsun. Hatunlar. Hepinizin eline sağlık. Pek lezzetli olmuş. Şifa olsun hayvanatım. Aslıhan Hatun. Karaca Hatun. Bahadır Bey'in hatunudur. Hoş gelmişsiniz Karaca Hatun. Aslıhan Hatun'la dillere destan dostluğunuza şükür tanık olduk. Sağ ol Karaca Hatun. İnşallah Bahadır Bey'in de otağının kurulduğu vakit dostluğumuz devam eder. Aslıhan Hatun obasında durdukça dostluğumuz devam edecektir. O vakit üzülürüm. Ne de olsa sözlüsü Turgut'a döndüğü vakit Aslıhan Hatun obasında kalamayacak. Erinin obasına varacak.
Ertuğrul iki adamımızı öldürmüş Simko. Lanet olası Türk. O eldeki ne? Bu güvercinin mihalesinin adamların atında bulduk efendim. Ares'in nasıl bu kadar çabuk haber aldığı belli oldu. Güvercin şimdi bizim için uçsun. Böylece Ares, Ertuğrul'un elinde olduğunu öğrensin. Öğrenince de altınlarımızı hazır eder. Toparlanın. Geceyi mağarada geçireceğiz. Hadi. Pazarı satıp göç edeceğinizi işittik. Henüz belli bir şey yoktur Karacaoğut. Sahi mi? Dündar Bey Bahadır Bey'imle konuşmuş. Toyda Bey seçildikten sonra pazarı satmak istediğini söylemiş. Bahadır Bey Dündar Bey'le ne vakit konuşmuş. Emir Saadettin Han'a davet etmişti. Orada hem tanışmışlar hem de bu meseleyi görüşmüşler. Dündar Bey pazarı satmak istediğini söyleyince Bahadır Bey'im de ele yabana gitmesin diye pazara talip olmuş.